Ajawui khamataiya paobing. National Highway 202 ngalei maram makhamayā leikha complaint thāsang khavai Ukhrul DC na atam shokmihaira. Shangshak Police Station Ramvawui Village Authority eina Students Union kala Ukhrul Forest Division na ngarumda thingrong lingsanghaira. Tokyo Olympics li Neeraj Chopra na gold medal samphanghaira. Leikhayang athor, ajawui pao Chungsangla Jajo ina pāmida lei. Ajawui pao maisa eina nganāngarumsa. Ukhrul District li National Highway 202 wui vang sorkarna shichinkida khalei ngalei apambing inspect rāsā khavai ngahotda lei. Kala kachikathāwui ngaleili sāzada mamayā khangai leikha Ukhrulwui DC li makhamayā chi thāsang khavai atam mida lei. Complaint kala makhamayā khalei saikora Deputy Commissioner Ukhrulli kapit eina thāsangki kajina. Sorkarna ngalei khuikāda khalei chili Hungpung, Choithar, Lungshang, Langtang, Shirui, Litan Sareikhong kala Marangphung Khawungbingwui apam zangda lei. Apam horzak ngathingkhuida makhamayā leiakha aja kachāngwui tarik 21wui alungli Deputy Commissioner li complaint misangpaira. Hāngda khalei NH 202 wui vang ngalei khuiki kajiwui gazette notification eina apambing chiwui maram kala sākida khalei otsinwui maram kupmeida theikhuipaira. Maram chi Ukhrul Chingaiwui Sub-Divisional Officer kala Ukhrul DC Eastern Block Mini Secretariat Building li vāngathingkhuipaira. Shangshak Police Station, Ramvawui Village Authority eina Students Union kala Ukhrul Forest Division na ngarumda thingrong lingsanghaira. Mikumowui kharing hi thingnā raha sāyur vāyurli chihānda okthuiya kaji hina tuikui sāda thingrong 500 shikha JNV Ramvawui apamli lingsanghaira da hānga. Shangshak Police Station na hithāda community outreach rānye kasā ayāwui china kakhane ngasāya. Kharar ngahongwui kankhanāli machansangda rākharā atamlila thingrong lingsang ngaroksa kaji hi rānye chili DFO Shangam Shaliwona hāngsanga. Thingrong khaling rānye chili RO Forest Division Ukhrul, Chirmishan, Headman Ramva AS Wungnaoyo, Zimik Ong kala VA member bing, Ramva Youth wui kathānabing kala Shangshak Police Station wui OC Inspector H Chiphang athumla vāngarumda sākahaina. Tokyo Olympics li javelin kahera Neeraj Chopra na gold medal samphanghaira. India wui thotchanli Olympics mi avavawui ngahanli gold samkaphang Neeraj Chopra na kakhane ngasāya. Khare Olympics gold kakhuiya shooter Abhinav Bindra nala Neeraj wui khayuili ningyāng khaung kakatom phongshokhaira. Khangatuk shong Bajrang Punia na bronze samphanghaira. Golfer Aditi Ashok na yuinanai kalāshilāk eina Women's Individual Stroke Play wui khamate ngasāhaowa. Aja honthang shanaowui hockey team Great Britain li mayuisālala, Indian team li Manipur wui eina akhamang kazangva Sushila Chanu Pukrangbam li CM Biren na kakatom phongshokda sotmasao mihaira. Sorry, medal ꯂꯧꯕ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯀꯪꯂꯩꯄꯥꯛꯇ꯫ Anyway, ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ chance ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ side ꯇꯒꯤ, ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ side ꯇꯒꯤ, ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ CM ꯒꯤ side ꯇꯒꯤ, government ꯒꯤ side ꯇꯒꯤ, ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯒꯤ ꯅꯪꯒꯤ whole team ꯗꯣ, ꯅꯪꯒꯤ whole team, manager, coach ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ appreciate ꯇꯧꯔꯛꯏ, ꯁ꯭ꯋꯥꯒꯠ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ, thanks ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯪꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗ convey ꯇꯧ꯫ ꯅꯣꯏꯒꯤ performance ꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯅꯪꯒꯤ performance two commentator ꯁꯤꯡꯅ every part of the fields ꯗ ꯁꯨꯁꯤꯂꯥ ꯎꯕ ꯐꯪꯉꯦ꯫ ꯁꯨꯁꯤꯂꯥꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ energy, ꯃꯥꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ game ꯁꯤꯒꯤ ꯁꯝꯅꯐꯝ, energy ꯄꯣꯛꯐꯝꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯕ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ Honourable Prime Minister ꯅ ꯀꯩꯅꯣꯁꯤ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯅꯈꯣꯏ hockey ꯒꯤ popularity, hockey ꯅ after 41 years men's ꯀꯤ medal ꯂꯧꯔꯛꯄ, ꯑꯗꯒꯤ women's ꯅ final four ꯗ ꯌꯧꯔꯛꯄ ꯀꯥꯏꯁꯤ ꯑꯇꯥꯡꯕꯅꯤꯅ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯦꯜ ꯔꯠꯅꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗꯣ, ꯔꯥꯖꯤꯕ ꯒꯥꯟꯙꯤ ꯈꯦꯜ ꯔꯠꯅ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯝꯕꯗꯣ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯣ ꯙ꯭ꯌꯥꯟ ꯆꯥꯟꯒꯤ, the legendary ꯙ꯭ꯌꯥꯟ ꯆꯥꯟꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗ ꯄꯤꯌꯨꯅ ꯇꯧꯕꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯤ ꯙ꯭ꯌꯥꯟ ꯆꯥꯟ ꯈꯦꯜ ꯔꯠꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦꯕ, Honourable Prime Minister ꯅ꯫ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯕꯨ, sir, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ players ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯦ, Olympian ꯑꯃ, ꯑꯗꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯍꯣꯀꯤꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯈꯠꯂꯕꯅꯤꯅ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯣ, ꯅꯨꯄꯥꯒꯤꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯣ, ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯈꯔ ꯁꯦꯝꯒꯠꯅꯤꯡꯉꯦ꯫ ꯍꯥꯟꯅꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯌꯥꯝꯃꯝꯕꯅꯦ, ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯃꯆꯥꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯝꯃꯛꯇꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯨꯅ ꯈꯤꯇꯪ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯁꯦ, ꯍꯣꯀꯤꯁꯦ ꯈꯔ ꯆꯥꯎꯈꯠꯅꯕ ꯑꯩ ꯁꯔꯗ ꯈꯤꯇꯪ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯨꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯥꯃꯣ ꯒ꯭ꯌꯥꯅꯦꯟꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯍꯣꯀꯤꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯁꯤꯗꯦꯟ ꯑꯣꯏꯔꯛꯑꯕꯅꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯣꯀꯤꯁꯦ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯦꯁꯇ꯭ꯔꯣꯇꯔꯐ ꯐꯤꯜ ꯑꯃꯃꯝ ꯁꯥꯟꯅꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯨꯃ, ꯑꯗꯒꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯣꯀꯤ, ꯈꯨꯃꯟ ꯂꯝꯄꯥꯛꯀꯤ ꯍꯣꯀꯤ ꯁ꯭ꯇꯦꯗꯤꯌꯝꯗꯤ ꯐ꯭ꯂꯗ ꯂꯥꯏꯠꯀ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯕꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤ ꯒꯣꯔꯃꯦꯟꯁꯦ ꯂꯥꯛꯄꯗꯒꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯔ ꯍꯣꯏ, ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯐꯤꯜꯁꯤꯡ ꯃꯆꯥ ꯃꯆꯥ ꯁꯦꯝꯒꯠꯂꯒ ꯈꯔ ꯑꯦꯟꯀꯔꯦꯖ ꯇꯧꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯏ꯫ Indian Shanao Hockey Team wui midfielder Sushila li lupā lakh 25 kala Youth Affairs and Sports Department wuili sorkar otpamla mira da CM na tāhaira. Zingkum 29 kākahaiva Sushila li rida Indian Women's Hockey Team wui captain na sāsāda kharewui Rio Olympics lila ana thānda vāngareo kahaina. Kala Manipur li shanaowui vangla, mayarnaowui vangla, hockey khangareo mathālāk eina reisang ngasakngaiya kaji hi Sushila na hānga. Sushila wui ningrin chili kakatom sāda Manipur wui district headquarters saikorali hockey ngareo khavai AstroTurf pitch semkhavai sāda lei da CM Biren na hānga. Aja honthang kachāng eina BJP wui Seva Hi Sangathan wui azingli 44 Ukhrul BJP Youth na Ukhrul District Medical Department li ngarumlaga singkakā Mass COVID Vaccination Drive kachi ranye hi aya Ukhrul Town li khalei Seipet Zingsho tangli khuikā haira. Leishiya ramnaobing, Seipet Zingsho Phuitangwui youth shong eina ithumna appeal sādalei kaji aja mass COVID vaccination hi 44 Ukhrul BJP Youth kala Ukhrul District Medical Department na ngarumda itang Seipet Zingsho Phuitang hi rākapmihaira. Mi 50 lāngdana positive sālāk eina response sāya. Kha thāsāya chilala ithumna expect kasā chiva makashungrarthuya, khiwuivang eina khala jiakha zingyatwui vang einala. Chieina kapmingarok sāsa, Avu market li thangkachida kapmida leiya. Leishiya ramnaobing khokkha sāda ngararkhuilāksa. Ngararkhuikhavai apong hi COVID vaccine kakap hina apong chimangna, chieina kapmisersa kaji hi leishilāk eina khokkha sāda ngararkhuilāksa da Seipet Zingsho Phuitangwui youth wui shong eina nathumli kapona, ningshilāk haira. Program hi Seipet Zingsho tangwui youth li ngashiklaga KTL School li khuikā haira. Mass COVID vaccination drive kasā chili ex MLA candidate BJP 44 Ukhrul BJP State Executive, Ukhrul District COVID Vaccination in Charge Somatai Shaiza, President 44 Ukhrul BJP Longyao Raihing, BJP Ukhrul District Youth President Thingthing Horam eina Vice President Pearson Shatsang, 44 Ukhrul BJP Youth General Secretary Ungmaso Rungsung kala party wui senior member bingnala rākatom miya da hānga. Assam Mizoram thari maramli chingkahai eina tharsang rāda khararchan sārāda apam chili khon kazār mashokluisālala, Assam vakna NH 301 li kazat kakham hina Mizoramli kankhana ot yur maungzangpaimana da ot tanglāk haira da hānga. State chili COVID mimao marlāk eina leida khalei atamli kakazāli ngahā khavai ari arai maungzangmada Mizoramwui richumnao chotlāk haira. Mizoramwui Health Minister na kahāng athishurda ot kaphung truck bingwui Assam vak eina ungzangki kachi khamhaida ari arai kashak kazā kala thaorala tangshun eina leidalei. Hiwui maramli Assamwui Chief Minister nala Mizoram vak ungki kachi ot kaphung garibing makhāmilu, zatung zatvā mayāmilu kachi hila aja honthang hāngkahaina. Assam CM na chithāda hānghaisālala, Assamwui vak eina Mizoramli aruila ot kaphung gari maungzangpaila leidalei da hānga. Naga group ngadadeidawui eina mi 25 NSCN IM li ungzang haira. Athumbing china NSCN li ungkazang hi athumwui group kala Naga National Political Group bingwui kathān otsakli ningyāng makaungwui vangna da hānga. Group ngadadeidawui eina NSCN IM li ungzang kahaibing chiya NNC GDRN NA wui member 18, NSCN K Gango wui member tharuk kala NSCN GBRN wui mi akha da mi mashing 25 kāda NSCN IM li ungshik kahaina. Kamjong District wui K Ashangkholen Ato eina Azei Village Development Committee wui committee kathar kapangsang haira. Committee chiwui Chairman Aso Hungyo kala General Secretary Joygrung RH na thānda member 13 china zingkum kharam kachāng eina tangda term akha phungvāki kajina. Village Development Committee china Ato Aze Village Authority kala Trade Center Committee kakali ngashiklaga developmental projects kachungkha sāvāshap haora da Elders Forum na ringkaphā ningkashi phongshok haira kaji hila committee chiwui press release chili hāngsanga. COVID-19 mimao hina maram sāda Tangkhul Katamnao Saklongwui half yearly assembly hi atam makakla ngasonvā haira. Chithāda sāda COVID situation phākhamei atamli langzin sānaora da TKS na chishat haira. Ithumwui kharing kharakli manglārin mang maningla phasārin kala pamkhavai kuimareida tharda okathui darkar sāya kaji ningrin kala kazāt ngahākhavai pamla tharda haiphalungra kaji ningrin eina Khugok Katamnao Longna thānda aya Phungyar Primary Health Center, COVID Care Center kala staff quarter wui ayar alung kuimareida sāmathā haira. Sākhamathā chili COVID Care kala Primary Health Center wui staff bing zangda kasāna. Ngachee ngachamlāk kahai mimao khangayao atam hili kachichāwui phasā kala pamkhavai pam tharda kahai darkar sāya. Chili langmeida kathar hi mikumowui mirinwui otsakrin akhana kaji hi Khugok Katamnao Long President SR Mungringam Awungshina Long chiwui press release li hāngsanga. Khugok luiramli khalei Katamnao Long kateibingnala hikathā otsak hi katomda kachichāwui apam kuimareida tharzari haingarok serkhavai press release chili kasatsangmi haira. Aya ngazinwui report athishurda Ukhrul District li COVID positive 19 samphanglui haira. Town Hall Screening Center li mi 24 test kasāli positive khani samphanga. Ukhrul District Hospital li positive shini samphanga. Kahumtang contact tracing mi khani test kasāli positive akha samphanga. Tangrei contact tracing mi 24 test kasāli positive shini samphanga. Contact tracing Khuilungtang mi phangā test kasāli positive khani da samkaphangna. Contact tracing Seipet tangli mi khani, Tasa Farm mi 31 test kasāli positive masamphangmana da DSO report na hānga. COVID second wave kharā hili Ukhrul District li arui rāshungda COVID positive samphang kahai hi ayāwui 19 chi zangda 992 kashung haira. Arishang eina COVID Care Center li ngahā kasā mi 18 li ayā discharge sāda aruirui Ukhrul District li COVID kakazā mi mashing 95 leida lei da DSO report na chitheimiya. Ajawui khamataiya paobing nganāngarumluishitsa. National Highway 202 ngalei maram makhamayā leikha complaint thāsangkhavai Ukhrul DC na atam shokmi haira. Shangshak Police Station Rangvawui Village Authority eina Students Union kala Ukhrul Forest Division na ngarumda thingrong lingsang haira. Tokyo Olympics li Neeraj Chopra na gold medal samphang haira. Ajawui pao hi eina ngachang haira, nganāda khalei nathum saikorali sokhamiya zimiksho ngasāserranu.